jamais de la vie. Fibo s'abonner à Mardoché 4 TV. Fibo s'abonner à Mardoché 4 TV. Pas de bruit, j'ai sommeil. Mardoché Boukassa, le grand réalisateur. Dojek. Palobi, Basalelayo, fête, mariage, anniversaire, drone matalikolo, benga kaka, Mardoché, akoselo makambo, kitoko, ndeti na film. Et, bino bolingaka collation leka kitoko, bino bolingaka anniversaire leka bien, bino bolingaka collation de grade na bino ezala na kitoko na ba bonne condition. Drone matalikolo et filmer le ko na ba Angelo, benga ka Mardoché, akopesa yo bilengi na yo. Mardoché Cash TV. Tokos. Allez, Fibo, mettez la fille de Télégramme, mettez la fille de Télégramme. Premier coup de sifflet, Fibo. Deuxième coup de sifflet. Et nous passons directement à la présentation, mes chers amis. En première position, nous retrouvons le catcheur qui vient tout droit du Brazzaville. Sirene. En deuxième position, nous retrouvons le catcheur le plus populaire à Kinshasa, dénommé Fibo. Les Congolais sont la mer, c'est le Congolais, 10 minutes, ça veut dire comment en marche. 5, 4, 3, 2, 1, et 0. Chacun peut pas.
Attention. Attention. Ouais, papa.
sifflet Fibo. Quatrième coup de sifflet Fibo. Cinquième coup de sifflet Fibo.
Congolais.